Televidente bon bini na otro edicion di Time Out. Awor den Time Out nos ta bay papia cu un di nos grandinan den taekwondo aki na Aruba cu ta Grand Master Chaco Cornelio kende a caba di haya un reconocimiento na Ecuador cu e tabata recientemente dunando curso di taekwondo. Laga nos bay pa un Time Out cortico asina aki y ora nos bin bek nos ta conversando cu señor Chaco Cornelio. Televidente danki pa keda hunto cu nos. Nos ta hunto cu señor Jose Chaco Cornelio. Chaco, no sa di cuanto bo sa kita pero bo tin basta, bo tin basta Sí, bo tin basta reconocimiento aki. reconocimiento. Wak, con, con, con bo a haci yega na contacto cu Federacion di Ecuador? Nan a tuma contacto cu mi, dus tin un meneer, e ta, su mama ta Arubiano, pero el a biba hopi tempo na Hulanda, mi a ser conoci cune na 93 na Garmisch, na Alemania, anto e ta na, actualmente el a casa cu un ecuatoriana y e ta bibando na Cuenca. Anto el a dus el a pidi mi pa bin duna un curso, dus pa yuda Ecuador mirando cu nan tin dos referee internacional so y e dosnan ey ta dosnan cu ta echt ya nan tin basta tempo, nan tin cu haci refreshment cu tur e cosnan ey y nan mester un hende updated. Mirando cu mi ta referee di olimpiada dus nan a el a di cu mi ey ken miho cu ken miho cu bo, si mi tin un ruman na Aruba aki lag'e bin. Ki tipo wak e hendenan ku partisipá den e kurso nan mester sierto nivel? Sí, dus minimal bo mester tin un zwarte band. Ayabou nan nan ta usa hopi e e dus e sinturonnan nashonal. Dus bo tin un dan nashonal, no un dan internashonal dus di Kukkiwon ku ta un dan rekonosí. Awor aki nan e titulo ku nan ta haya ta bai ta bira internashonal, e referee internashonal? No, dus esaki ta keda nashonal, dus esaki ta prepara nan pa bai bira internashonal. Si, pasobra na Las Vegas ta bai tin un kurso, anto muy probablemente di e kurso aki su nan ka dumi, nan ke bai saka un kuatro di nan pa bai hasi e kurso na Las Vegas. Great, great, great. Nos no sta mas dilanti di nan anto? Si, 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 nos ta hopi mas dilanti ku nan pa loke ta arbitrahe. Tremendo, tremendo. Kon, kon, kon taekwondo ta mester abou? Taekwondo e nan tin bon nivel, e muchanan tin bon nivel pasobra dus na e ultimo dia di e curso tabata tin e selectivo nacional. Anto e nannan, dus e refereenan cu a dumi na e curso a haña chance pa practica, dus mira e parti practico di loke nan a siña. Y con nan a bay? Nan a bay hopi, di hopi di nan a bay basta bon. Mi ta kere un tiki mas practica lo e bira hopi mas miho. Tur a slag? No, no ta tur a slag. Pasobra tin hende ku dus den e parti di teorí nan a hal punto hopi abou. Dus, Dus nan mester a prepará nan mes si pa nan kore. Si, si. Pasobra di binti pregunta ku bo ta hasi, dus bo mester tin minimal dieskuater bon. Oh, si no bo ta kai. Si, si no bo ta kai. Ta bai tin follow up? Si, ta bai tin un follow up. Mi ta kere esei lo bira na Guayaquil. Tambe dus nan a puntra si mi por a bin bek na mei serka nan pa asina e yuda nan ku e prome open ku nan ke bai organisá. Great, great. Bo ta bo ta bo ta kosechando ainda ke ta bai extra Ke ta bai, si, si. Tremendo. Resientemente boso boso skol a a partisipá internashonalmente tambe den un torneo di karate si mi dera? No, e ta un open martial art kaminda dus tabata tin atletanan ku a bin di taekwondo di Canada y tambe di Merca, anto yori nan, dus dor cu nan ta taekwondo, dus nan ke hendenan di taekwondo tambe. Anto Y nan boso hasi, luci? Si, pasobra nos a, nos tabata tin un par di muchanan cu a bin erbij cu nan tabata kere echt do mee na esaki y nos a hasi bon papel. Great, great. Y tur, tur e cosnan ki ta, ta logra engrandece nomber di Aruba den exterior. Sigur, sigur. Dus Esunnan ku a organisá e kampionato, di ya kaba nan a plania kaba unda nan ta bai tene e próksimo kampionato ku lo ta bai ta na West End, un lugar hopi mas grandi, e ballroom. I tambe nos sama e muchanan lokal ku ke bai partisipá, dus nan mester ta mag di partisipá. Dus enkele ta un skol so nan ta bai invitá ku ta e North Taekwondo, mirando ku dus un di e ko-asistentenan den e kos aki nan tabata un eks alumno di mi, anto e ta bisa nan, dus Richard Vrolijk, Richard Kement, na mi. Bus stop North Taekwondo pa asina nos por sigui participa. Televidente laga nos bai un time out kortico asina ki nos bin bek nos ta kombersando mas ku señor Jose Chaco Cornelio. Televidente, danki pa hunto ku nos. Nos ta hunto ku nos kampion Chaco, Jose Chaco Cornelio, kuende a kabi duna un tremendo kurso na Ecuador. Kiko ta siguiente, Chaco? E siguiente, dus pa loke ta trata arbitrahe, mi tin un kampeonato di TK sinku na Surinam. Hey, Aruba ta mooi den. Sí, Aruba lo ta representa enanan. Despues tin e klasifikatorio olímpiko na Taiwan. Tambe bo ta ei? Sí, tambe lo mi ta ei. I tin e klasifikatorio pa Youth Olympics i kampeonato mundial di junior. Abo lo ta ei tambe na esun di kadet? Te ainda mi no sa, dus Azerbaijan ta un tiki leu. Nos tin un par di mucha ku ta preparando. Sí, nos tin un par di mucha ku ta preparando einan, nan dos sigur, ku ta Ciara Petrocci i Hakim Lowe. Hakim Lowe, dos bon tambe. Sí, dos bon. Den dos muchanan ei nos, ami ta mira medaya den nan. Nan ta bon, dus. Nan tin ku krese ainda. Sí, nan tin ku krese, nan tin ku krese. Anto, ki mi ta bisa bo? Localmente, ki bo ta hasi? Localmente, dus mi ta bezig ta preparando cu mi muchanan di school. Dus nos ta bay haci diferente actividad. Ya cu mi no ta presidente mas di Aruba Taekwondo Bond. Awor cu mi ta bay echt dedica na Noord Taekwondo Center y nos tin basta, si, nos tin basta cosnan den pipe. Bo sa, taekwondo ta moviendo hopi. Si. Ajo ta moviendo. Klaber ta moviendo, Teo ta moviendo, bo tin Barry ta moviendo. Ku ta e dinamiko ei ku tin den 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 taekwondo nos ke mira den tur deporte aki na Aruba. Bo ta kere por, bo no kere? Sigur sigur. Dus si bo tin un bon plan di trabou, bo sigur sigur bo por hasi tur esenan. Abo tin hòmber di hopi eksperensia. Mi ta kere bo por proyektá hopi kos. Kuantu tempu bo ta kere nos mester pa nos yega na un medalia signifikativo pa taekwondo? Si nos ke ègt yega pa un medaya di oro den taekwondo den olimpiada, nos tin ku kuminsá, nos tin ku pensa riba 2020. Anto kuminsá prepará e muchanan djawor aki pa 2020. Ami ta pensando na un medaya di brons, pero ta No, nos muchanan tin talent i mi ta kere dus si ku ègt un. By the way, Stuart Smit a bolbe kampion na Hulanda. Si, Stuart a kohe kampion di Hulanda atrobe, dus e ta el a hasié den pasado. I nos tin un par di muchanan ku ta ègt bringando i nan ta hasiendo bon papel afó, dus no. Mester tene bista riba nan. Si, mester keda tene bista riba nan. Si no Hulanda ta bai ku nan. Si, si. Hulanda bai ta bai yendo ku un par kaba. Hulanda tin un par di biaha kaba nan a puntra Stewart, dus nan ta mirando kiko e ta hasiendo, nan a puntr'é un par di biaha kaba. Bo sa promé ku el a bai el a yama mi, e ke bin e ke bin e ke bin biba na Aruba. Ok. E ke bin biba na Aruba. Si biba na Aruba ta mihó p'e tambe, e pa train hopi mas. Si, i ora ei nos lo tin hopi mas control riba djele. Juist, juist, juist. Pasobra ku e ta e ta bon. Si. Stewart ta bon. Stewart, e ventaha di Stewart ta. E ta bringa ku tur e bringadónan grandi di Europa ku kual nan e chèns ki banda pa mira nan. No, no. Dus nan nan tempu pa nan chèns di fogeo na Hulanda ta na Europa ta hopi mas grandi ku kinanan. Dus kinanan pa nos haña fogeo bo tin e ta hopi gasto. E gasto lo ta minimal na Hulanda. Sí, pasobra ta. Sí, un auto bo ta kohe i e ta un par di ora. Tren pa yega, pa yega di biaha. I no solamente esei, e lokual mi mas gosa di dje ta, e ta splika mi Claret, mi tin e kampion mundial mi por gan'el. Pero mi no ke hunga brinco tal prome cu ne pasobra e por gana mi. Sí. Entonces e conoce e nivel di muchanan, e sa un con leu cu cu ta crece. Sí, pasobra mayoria di nan ta participa den e opennan cu tin na Hulanda, Belgica y bo ta mira nan. Dus si bo sinta studia nan, bo por gana nan. Televidente, bárbaro, Chaco Corriente ta bolbe pone algo extra riba su nomber. E biaha cu nan ta hayando un reconocimento di di Ecuador cu nan taekwondo. Nan tin apenas dos referee internacional pero cu mester wordo geshape up, cu mester wordo upgrade. Y cu e curso cu nan a haya cu nan cu diferente referee nobo, speransa ta grandi y hasta nan a pidié pa bay bek pasobra cu nan ke mira mas. Pasobra cu nan a ripara e calidad cu Chaco tin. Y Chaco tin calidad pasobra cu esaki no ta prome caminda cu el a bay duna les. Diferente caminda el a duna les caba. Sigur, sigur. Hermano, pabien. Pabien cu bo reconocimiento cu nan bale la pena. Tremendo, Chaco. Thank you. Danki.